Ngiyakutshela makhelwane mninkosi phezulu uthi kwenzakaleni makhele wena silale phansi phela asazivelile wena lawe ngendaba zakho uzela zophela makhelwane uzela zophela wena bakhwezi wena bazazike sizobeyasisikwenza akuthi ngegqoka izicathulo zakho azazibe ngikuphinyawo ngathi ngikutshela makhelwane Savage. Besadinga phela ukuyirama phela laphana lesinathi tiyejileyo makhe ukuthwalile yini makhe thwalile kodwa irama ngkhona yikho sizakhotha shuwi zakho sinathe makhelwane usavuma yini makhe umelani kanti sinawe lesinko lapha makhelwane irama makhelwane wena mbali wena ngiyaletiye leyo sinathe lapha kanti ngokungazothathela yakho kulala yena mntakathemba uyazizwa ukuthi uthini ngiyaletiye leyo lapha uzothatha uyamzizwa kasikala umntwana lo abantwana these days makhelwane ukuthi ngengidile lana wena mntwana wena mntakathemba ngiyakubona wethu vela ngiyabarithi manje ngaqeda ngapha wona bangaba-rise njengalo ngiyamthengisa savela u-under 19 ndoda vele ngizama ukuba entrepreneur ndoda vele ukwenza imali vele ngibe-right ndoda kumnandi wena uthunyaniswa Ezinokubamba mhlawumbe ukuthi qala ikhawashi ndoda yizo ndoda vele kuzama imali vele ngizomthengisa nokubhiza nabantu abanawo prebuya ngebesitini vele kumele ube-right imali ndoda iyadingwa vele imali iyadingwa vele akulanto yakaphela amadoda mntazaba ndoda vele into nale angeke le big vele ngiyicabangile but already vele into zami ngathi sengihambele alo kuyahlanga nabafana abazali babo vele sebenginikezela ama-rights hayi iponikochile angisaplana ya hayi zama ndoda zama njoke zokulunga vele akulabo okwantila amadoda vele kuyapikwa azobhebhiza ubhebhiza ndoda alaba vele kuthela
lapha suthethe ndoda lapha ungacathi vele lapha ungacathi kuzasuthetha ngikusiza ndoda angikusiza ndoda vele ayaya kodwa akusize ndoda hey abantwana ukumlethe lapho kumlethe umbolekena nje 2 days nje yabe right uyabe qonde ntanta la usura ngabapho bona lapho makhelwane lela ngalithi ukuchisa sidelelwa abantwana kangaka amathuthele wona lawa kuye sinathe hayi ngikhathele hayi Kathana siwenze njani ngalo ubhebhiza wamqotsha makhelwane vele ngamqotsha azange aphinde kuphendula angifuni vele kubona la hayi ngeke azosikhala namuntu abasenzela zona labo abancane bengaka bezambulalisa ngeBP yabantwana lapho akunzima makhelwane akunzima Ante wena ujola kanjani kancane sefonini wena mbali wena yini khala kangaka akukhala kulesidunda kathemba ngeke nguwe emzini wami la ngeke lokho zakuxotsha uhambe uzabona ukuthi uzahlala ngaphi Ante wena ujola kanjani sukuma ugeze ibugande emfuna ngithola uhlezi sefonini sukuma mbali sukuma ngakapha ngizazophinda khona sukuma abantwana bazizikhozi hayi bande bayadelela bayathi mina vele bayimela la abakhuzeki bangikhwezela ibithu hayi uzabona ukuthi uzayahamba uzasuka ngeke kakuthi into ngendaba engathumekiyo hayi ubolekela nje 2 days uyabe right abe siqonde njengogoqo kasolo lokho kunje ubolekela Akulona iqanda bandelele nje lawe la uthule mamkhosi lana uthule ithi Akakutho phela wathi uyenza kanjani ngobhebhizi lwana ngakhotsha lo vele ngeke phinde ugobe emzini wami vela ngifuni la ngibona emphakathisa umntanami wathi vele hambe vele ephume phele kowami vele kangifuni awona ngikuthembile wena angifuni bakhelwane hayi ngeke phela singathola nzima abantwana lapho mina phela amadawu kayi-1 vele ngeke angikwanise vele umntwana lwa letholotsho vele avele abaqala basondeli baza ngomadawu bazwa ngami umayidawu kayi-1 vele ungavumi nje ungavumi angifuni ukubona vele ngifuna ukubona la phambanisela usikara wakho Ngoba bengiloma wize ngoba uma wize uqala team njani kuba ngupitha ndo mara pitha ndo basambe into ezikhontribute kodwa sikara la wasimela ngabe sifuna lesithwaliwa nangikwazi ufuna ngikuthwala kanti kwabo njani sukali izibingo phela lezi hey lina kanti liyangaphi afuni kulibona lapha endlini yami manamba bonisi mamkhosi mina umadawu kayi-1 ngeke bengene endlini yami lapha Sizani bo Sizani bo Robert Skara buyisiza umamakho bantu wena bo Sizani Skara You should just relax, Mama Zala. Sing a while up.